Mustamäe koolide esimeste kuni neljandate klasside laste joonistusvõistlusele meenutusi suvest saadeti 519 tööd. Seejärel oli võimalus kogukonna liikmetel Facebookis oma lemmikutele hääl anda ning nüüd saab 24 favoriidi töid näha Mustamäe keskuse aatriumis. Mis su pildi nimi on? Mina ja mu parim sõber rannas. Mis mõtted siis pähe tulid, kui pidid joonistama oma suvest? Esimene mõte oli see, et ma olin oma sõbra juures ööseks ja siis me läksime randa. Ja kust rannas see oli? Klooga rannas. Mis te seal koos siis teete? Liivalosse. Me oleme Kreekas ja ma olen koos oma vanematega ja oma onu ja tädiga seal. No mis sa arvad, miks sinu töö siia näitusele valiti? Kuna see on nii värviline. Mustamäe linnaosa vanema Aivar Riisalu sõnul võib neid töid vaadates küll öelda, et Eesti kunsti tulevused suurkujud elavad Mustamäel. Mille poolest nad on kehvemalt kui Konrad Mägina, millest makseks sadu tuhandeid? Ja võib-olla siin seina peal ongi selle 24 toreda lapse hulgas on umbes kaks Konrad Mägi ja me lihtsalt ei tea seda veel. Ma sõna otseses mõttes ütlesin vanematel, et hoidke alles, et paarikümne aasta pärast oksanil maksavad oi-oi-oi. Laste joonistuste näitust meenutusi suvest saab Mustamäe keskuses vaadata 26. novembrini.